Hello dear viewers, sob manu ke salam janai di ase. Etia ta kun kun para subscribe kuri kena ahi ase, apuni khan sob manu ke khushi pa laga bi janai di ase. Thank you for that. Ami ekta kotha kuri bole mon ase, etu tu clarification karne he ase bimar manu laga. To etia ta Mokokchung district te kiman ta manu sai kena ahi ase, taikhan bhal hua laga kotha kuri ase. Etu ami para nohoi, Isor para he apuni khan ke bhal kuri dia laga ase, Isor ke dhanyabad dibo lage. Aro prarthana kuri bole hodai mon te yad thakibi. Kintu etu para dui bar, tin bar enika log kuri kena jabo nidibo karne he ase. Ami ekta kotha kuribo, aro etu toh khali ami bimar manu kiman ta sai ase, etu sa laga toh bishi bhag toh ek bar para toh bhal nokore. Oi, kunuba toh ek bar massage kuri dile bhal hua laga bi ase. Etu toh hoile bimar kura laga case opor te he ase. Hoilebi kunuba toh hoile dui bar tin bar kuri bole olai. Stroke patient khan toh hoile hapta hapta lage, enika kuri kena jai ase. Etu nijor para bi bujibi. Kintu ami para toh hoile ek bar massage kuri dibo, etu bhabise aro kali bi kuribo de, porson bi kuribo de kuri kena ami etu koi kena ketia bi najabo. Kintu family background toh alag alag ase. Ami toh dukh ase, afford kuribo napare. Aro ami nishina kunuba toh thakibo, taikhan bi dukh hua para dui bar tin bar toh kuribole napara laga bi thake. Hoilebi etu sob toh kotha toh hoile ami khan sida sidi kotha kurile he bhal ase, ketia bimar sai dibo etu time te he apuni khan para bi ami ke share kuribi. Aro etu time te ki laga solution ahibo etu hisab te he jabo. Aro ami kintu, ami kile dui bar tin bar kuribole nokoi koile, kunuba toh dukh kura manu thake, kunuba toh dhun manu bi thake, manu toh kishim kishim log kuri jai. Aro bimar kura laga toh kunuba toh ekdum major kuri kena gao bikha laga, joint bikha laga bi enika he log kuri thake. Etu para ketia ami sabo, ami para dui bar kuribi de, tin bar kuribi de, etia bi nokobo, dusra din te bi nokobo. Hoile bi ami para ketia massage khatam kuri dibo, etu hua piche te apuni nijor jani jabo, 1 ghonta piche te gao toh relief hoi na nohoi. Bhal hua laga toh hoile immediate action loi thake. Etu para, oh, etu bhal hoi ase, ami etu bhal nokura tak kuribo kuri kena mon te yad thakishe koile, aro apuni parishe koile second time, third time bi kurile he bhal. Kintu ek bar kura toh hoile ami para sob toh bhal kuri dibo napare. Kunuba toh time lage, etu time lagia laga hisab te he ami bi sai thake. Etu para morom para apuni khan kun kun etia tak sai kena ahi ase Mokokchung town bitor te, apuni khan para bi naparibi, etu toh dui bar kurile he bhal hobo, tin bar kurile he bhal hobo, etu toh olop din kurile he bhal hobo na kiyo, kura laga apuni khan mon te bhabi kena he sabo dile bishi bhal hobo de kuri kena ami hodai bhabana kuri thaka laga ekta kotha apuni khan sob ke share kuri ase. Aro nuhuni kena thaka manu khan ke bi etu khobor toh sob ke janibo dibi. Ami aro kali para bi same Mokokchung district bitor, town bitor te he ami aro etu continue sai jabole ase. Etu ami khan log kuribo. Jodi kunuba para nuhuni kena thakishe koile, etu video toh apuni khan sob manu para spread kuri di kena, share kuri kena, bimar manu thaka manu khan, kanda khan, kunuba friend khan, kunuba thakishe koile, aro bi janibo dibi de kuri kena apuni khan sob ke etu janai di ase. Okay, thank you.